дегенге жетсін өлмегенге. Өмір деген осындай жаным менің, қайтер едің өмірге келмегенде. Қайтер едің өмірге келмегенде. Көгеміз ғой қайтеміз көнбегенде. Төземіз ғой қайтеміз сөзбегенде. Көлден тамшы бұйырмай. Болса тәуекел тен көреміз, әкел бері қайғыны тен бөлеміз. Бірімізге біріміз ден берейік, бір арбаның астында дөңгелейік. Қайтер едік өмірге келмегенде. Көнеміз ғой қайтеміз көнбегенде. Төземіз ғой қайтеміз сөзбегенде. Көлден тамшы бұйырмай. Her bir darozanın altına yek tamam. Her bir darozanın altında tut yek tamazdan. Ben yek tamaz kiyin cihana. Yani her zaman da tağ tut beni. Korkak tamazdan. Hiç kanda bir yerde bala olsun, ayıl adam olsun, erkek adam olsun, yaslık adam olsun. Hiç bunu ne, neden kaldırmaydı. Ben ne gibi bir mevru lüstüp çıkardım. Her bir oturma adamlar. Video devamında tarla basıcı jilet koşulduğu bir hareket bulamam. Thank you.
طالعني لسه فيها كده انا عارف. ودي يا اسمع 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 Ассалому алейкум баршаге. Мен бүгін 2023 жыл 24 март танысы. Пайғамбарымыздың жаттан жері ме? Қазір таңда кетіп тұрғаннан кейін жақындап кетіп барға. Құдайымыз пайғамбарымыздың қасында тұр ғой. Айтайын мына еліміз тыныш болсын Құдайым. Аманшылық болсын Құдайым. Дариямызға су көп болсын. Мен жақындатпайды. Алды. Мен пайғамбарымыз жатқан жерім. Құдайым Мұса айтып отқан нелерімнің бәрі Құдайым қабыл болғай алды. Мына жер кейіннен не қылдарымнан білмей ауырып құлатқан адам. Әйтеуір сөзімде қате кемшілік болса кешіресіз ба. Құдайым аналарымыздың сауабымыз аман болсын. Дариямызда су көп болсын Құдайым. Бала шағамыз аман болсын. Еліміз тыныш болсын Құдайым. Не мұны мұсылман халқы болатын болса Құдайым. Бір Аллаһым өзі сақтасын әмин. Әмеңіз жеткісін Құдайым сөйлерге. Мен ниет қылып отқан адамдар болатын болса, сол ораза айында Құдайым. Қабыл болсын ниетлеріміз. Mm-hmm.
қарамастан адам көп. Соңыз не басыгы? Не оқтама дегенің есімде аузы шырға. Затта қатла. Қаз көрсетіп әрекет қыламын ғой, не затта екен.